Бу эфиргэ Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай күнүскү таһаары сүрүн сонунун билсиҥ. Иники хардыы научнай-практическай конференция саҕаланна. Таата Чөркөөҕөр толору хааччылыылаах почта дьиэтэ арылынна. Бүгүн Бүлүү улууһа төрүттэммитэ 95 сыла. Дьокуускай куоракка тохсунньу аҕыс күнүгэр күнүс үс чаас 20 мүнүүтэҕэ 03 сулууспаттан бэйдиэ сылдьар ыт оҕону ытырбытын туһунан иһитиннэрии киирбит. Ол курдук ыт оҕону Макаренко уулусса ахсыс нүөмэрдээх дьиэтин таһыгар ытырбыт. Иһитиннэрии киирээтин кытта Сайсары бырааба бэйдиэ сылдьар ыттары тутар бэдэрээттэһэр тэрилтэ ыты туппут. Туһааннаах ыт хаһаайыннаах эбит Дьокуускай куорат дьаһалтатыгар Сайсары уокуругун быраабатын салайааччыта Владимир Слепцов иһитиннэрбитинэн, ыкка тыртарбыт аҕыс саастаах оҕо доруобуйата этэҥҥэ. Ыт оҕону илиититтэн ытырбыт, балыыһаҕа эмсэҕэлээбит оҕоҕо вакцина туруорбуттар. Билигин кини дьиэтигэр баар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи чөлгө түһэрэр киин сыл түмүгүн таһаарда. Ол курдук киин арыллыаҕыттан 379 киһи реабилитацияны ааспыт. Көмөнү оҕолорго эрэ буолбакка, төрөппүттэргэ, ону таһынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр чугас дьонноругар эмиэ оҥороллор. Киин специалистэрэ толору диагностиканы ыыталлар, хас биирдии оҕоҕо тус маршрут илииһин оҥорон онон көрөллөр. Төрөппүттэргэ психологическай өйөбүл оҥоһуллар. Уһук Илин илиннээҕи дьиэ олбуордарын табыгастаах оҥоруу барыл Саха сиригэр киириэ. Ил Дархан иһинэн архитектура уонна куорат тутуутун салаата саҥа китинчи 25 сылга күрэх биллэрдэ. Урут бу барыл «Тысяча дворов на Дальнем Востоке» диэн ааттаах этэ. Саха сирэ бу программаҕа 2022 сылтан саҕалаан кыттар. Бу сыллар иһигэр 200 кэриҥэ олбуор, дьоҕус пааркалар тутулуннулар. Күрэххэ сайаапкалары бүгүҥҥэттэн саҕалаан тохсунньу ый 29 күнүгэр диэри тутуохтара. Олох биир тутаах салаатыгар үөрэхтээһин буолар. Ол хаачыстыбатын үрдэтиигэ саҥа тутуулары дьэндэтэллэр. Иккитинчи сүрбэ түөрт сыл түмүктэнээри турдаҕына Дьокуускай куорат икки оскуолатыгар икки эбии корпус арыллыбыта. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Уон тохсус нүөмэрдээх оскуола саҥа сылы сырдаан, кэҥээн көрсүбүт дьоро түгэнэ. Эбии корпус республика инвестиционнай тосхолунан тутуллан сандаарыйда, биэс тыһыынчаттан тахса квадратнай миэтэрэ иэннээҕин, отуттан тахса аныгы кабинеттааҕын дириэктэр үтүө-мааны ыалдьыттарга батыһыннара сылдьан көрдөрөр. Деятельность. Ребята тоже занимаются. Саҥа эбии тутуу арыллан үөрэнээччилэр биир сменаҕа уһуйуллуохтара, эбиэттэн киэһэ сөбүлүүр дьарыктарыгар сылдьыахтара. Онно эрчиллэр, үҥкүүлүүр саала, библиотека барыта баар. Биллэн туран, уон биирис кылаас оҕолоро саҥа кыһаттан кынаттаныахпыт диэн үөрэллэр уонна эппиэтинэспит өссө үрдүүр дэһэллэр. Саҥа оскуолабытыгар наһаа кыраһыабай кабинеттаахпыт, сып-сырдык, киэҥ баайы. Биһиги уон биирис класстарбыт экзамеҥҥа бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онон 2024 сылга 15 саҥа кыһа аалай лиэнтэтэ кырылынна. Итинтэн биирдэстэрэ 29 нүөмэрдээх оскуолаҕа улахан сыһыары тутуу буолар. Здравствуйте. Это у нас кабинет химии. В этом году мы открываем, планируем открыть медицинский класс с 10 класса. Сырдык кабинеттар сетон квадратный метри иэннээхтэр, электроннай дуоскалардаахтар, химия, биология предметтэригэр уопуту оҥорор аныгы тэриллэрдээхтэр. Ону таһынан бастакы суһал көмөнү уонна пилота суох көтөр ааллары үөрэтэр анал кылаастаахтар. Өссө лазернай тэриллэри туттан ыраах сыалы чопчу түһэриэххэ сөп. Сүүрбэ тохсус оскуолаҕа эбии корпус үөрэхтээһин национальнай барылынан аана тэриччи арылынна. Билигин тыһыынчаттан тахса оҕо билиини сомсор. Икки оҕом үөрэнэр, тохсус уонна бэһис класстар. Оттон уну икки сылынан өссө биир кыракычаан кыыспытын аҕалыахпыт. Ол иһин буоллаҕына маннык улахан, сырдык, современнай оскуолаҕа үөрэнэртэн наһаа үөрэбит. Олох бу илэ харахпынан көрдүм, долгуйдум. Кэнчээри ыччат үүнэрин-сайдарын туһугар үлэ былааннаахтык салҕанар, киин куораты ыллахха, 2030 сылга диэри 12 саҥа оскуола итиэннэ 18 уһуйаан тутуллан силигэ ситиэхтээх. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Бүгүн сарсыарда 10 чааска Триумф спорт урҕайыгар инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияны үөрүүлээхтик арыйдылар. Быйыл улахан түһүлгэ 1600 үөрэнээччи кыттан 44 хайысхаҕа чинчийиитин билиһиннэрэр докладтары ааҕы. Ону 344 биллэр учуонай преподаватель сыаналыаҕа. Бу тэрээһиҥҥэ аан бастакытын юниор диэн бэһистэн сэттис класс оҕолоругар конкурс буолан проекттарын кэпсиэхтэрэ. Өссө общество быыбара диэн сонун көрүү тэриллиэҕэ. Конференция үс күн салҕанан, бастыҥтан бастыҥнар просвещение министерствотыгар Арассыыйа таһымнаах түһүлгэлэргэ кыттар бырааптаныахтара. Дьон бэйэтэ булан манна көрөр дьоннор эксперт буолбатах дьоннор бэйэлэрэ эмиэ талыахтарын сөп. Инньэ гынан биһиэхэ кыайыылаахтар эмиэ бааллар быттыгар. Манна инженерный проекттар талыллыбыттар. Ол курдук былырыын буоллаҕына Осипов Евгений үлэтэ, үчүгэй оҕо Нерюнгриттан ол оҕо үлэтэ талыллыбыта. Уонна өссө ону таһынан буоллаҕына биһиэхэ уруккуттан биһи биллэр оҕобут холобур буоллаҕына Вадим Быков диэн оҕо үлэтэ эмиэ талыллыбыта. Ол курдук Хылаай буоллаҕына үчүгэй инженерный проекта талыллаллар. Юниор диэн конкурс биһиэхэ кыра саастаах оҕолорго, бэһис, алтыс, сэттис кылаастаах оҕолорго эмиэ конкурс оҥоробут. Чинчийии үлэлэрин бэйэ курдук. Онно тоҕо диэтэххинэ, бэйэлэрин таһымнарыгар эмиэ билсиэхтээхтэр. 2021 сылтан республикаҕа почта дьиэлэрин саҥардыы федеральнай программа үлэлиир. Бу тосхол иитинэн толору тутуу Тааттаҕа бастакыннан Чөркөөххө турда. 1906 сыллаахха Чөркөөххө бу түөлбэҕэ улууска бастакынан сибээс дьиэтэ тутуллан, ырааҕа кытта ситимниир, тэйиччини чугаһатар биир сүрүн тэрилтэ буолбута. Кэм-кэрдии аастаҕын аайы эргэ саҥанан солбуллар. Үүнэр сылы көрсө эмиэ улууска бастакынан модульнай почта диэтэ Ытык Чөркөөххө турда. Тыа сиригэр анаан биһиги үс почтаны ремонт оҥордубут. Икки почтаны саҥа саҥа дьиэни. Бу маннык модульнай сэндвич панелинэн саҥа дьиэ тутулунна. Почта диэн отон адьахайдаах улахан маннык многофункциональный центр дьахха хөп. Уонна буоллаана бу саҥа отделениеҕа эмиэ Валберис заказтарын ылыахха хөп буолуоҕа. Бу эһиил бу сүүрбэ сылтан кириэхтээх уол. Оччоттон баччаҕа диэри Чөркөөх почтата өрүү бастыҥнар кэккэлэригэр. Иккис дьиэбит кэриэтэ буолбут почтабыт саҥа дьиэҕэ киирэрэ барыбыт үөрүүбүт. Киэн туттарбыт, оҕолорбут биһи туйахпытын хатаран сибээс эйгэтин талбыттара буолар диэн тэрилтэ ветеран үлэһиттэрэ астына кэпсииллэр. Почта билигин даҕаны олох наадалаах. Мин һөҕөбүн. Кырдьаҕастар, олохтоохтор бу билиҥҥи хайдыылаах үйэҕэ интернет, телефон дии-диилэр айдаараллар гынан баран, олох почтата хатамматтар. Дьоҕус да буоллар, саҥа тутууга бары-барыта баар, килийиэн үлэлиир миэстэтэ, атыы лааппыта, саҥа ирдэбилинэн бэл доруобуйа муннуга кытта тэриллибит. Наһаа үчүгэй условия, һып-ырдык, ыраас, сылаас. Уонна условиябыт олох үчүгэй буолла, лаппа тубуста. Почта тыа сирин эргийэр киинэ. Аныгы олох ирдэбилинэн почтаҕа сыллата киһи олоҕун чэпчэтэр араас өҥөлөр киирэ тураллар. Онон нэһилиэк олохтоохторугар ыраата барбакка миэстэтигэр төлөбүрү оҥорор, сакааһы тутар бары кыах толору баар. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сирин үөрүйэҕэр олоҕуран Иркутскай, Магадан, Ростов областарыгар бизоннары уһатыахтара. Учуонайдар тэллэринэн бизоннар плейстоцен кэмигэр Саха сиригэр мааманнары кытары олохсуйан олоро сылдьыбыттар. Бизоннары урукку кэмҥэ Саха сирин киин территориятыгар уһаталлар этэ, онтон билигин кинилэри элбэтэр сылтан Арктика уонна Саха сирин соҕуруу сиригэр тиийэ тэниттилэр. Бүгүн Бүлүү улууһа төрүттэммитэ 95 сыла. 1930 сыллаахха бу күн иккис ыҥырыылаах Саха киин ситириилээх кэмитиэтин алты сессиятын урааҕынан Бүлүү оройуона төрүттэниитэ ылыллыбыта. Бүлүү улууһа оройуон инники сайдыытыгар саҥа үлэ миэстэтин тэрийиигэ, нолуок баазатын бөҕөргөтүүгэ уонна үрдүк төлөбүрдээх проектарга ыкса үлэлиир. Оройуон олохтоох салайыныы тэриллиитин иитинэн 21 муниципальнай тэриллиилээх, ол иһигэр икки куорат нэһилиэктэрэ уонна 19 тыа сирин нэһилиэктэрэ буолар. Уопсай дьон ахсаана 25 тыһыынчаттан тахса киһи. 1930 сыллаахха диэри Бүлүү куората Бүлүү округа диэн Саха сирин үрдүнэн биир саамай улахан округтартан биирдэстэрин киинэ этэ. Бу Бүлүү округар Билиҥҥи Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар уонна Мирнэй улуустара киирэллэр этэ. Онтон бу отутус сыллардаахха туспа баран баран аан бастаан тыа хаһаайыстыбатын быһыытын улууһун быһыытынан сайдан баран, онтон биэс сылларга газ хостооһуна саҕаламмытыгар биһиги улууспут дьэ бу республика үрдүнэн газ хостуур киин буолан билигин сайда турар. Боксаҕа Россия биэс төгүллээх чемпиона Василий Егоров үүнэр спортсменнары кытта көрүстэ. Көрсүһүү Уус Алдан улууһугар ыытыллыбыт Саха сирин бастыҥ хамаандаларын кыһыҥҥы эрчиллиилэрин кэмигэр ыытылынна. Эдэр боксердар тугу туоһуластылар? Уус Алдан улууһугар оҕолор кыһыҥҥы сынньалаҥнарын кэмигэр Мэҥэ Хаҥаластан, Хаҥаластан, Чурапчыттан, Намтан, Дьокуускайтан боксанан дьарыктанааччылар кэлэн эрчилиннилэр. Дьарык күҥҥэ иккитэ ыытылынна. Оҕолору түһэрэ сири, аһыы сирдэрин барытын быһаараннар, вот, уонна бу көрөргө курдук бу спортивнай бу заллара олох барыта киэҥ-куоҥ, эппиэттиир үөһэ сүүрэр сирбит олох. Сарсыарда сүүрэбит, күнүс ман киэһээҥҥи дьарыкпыт манна буола, пара рингэ бу турар, сабыс саҥа рингэ, вот, инвентардара барыта баар, перчатка барылара тиийэр, вот, ол курдук, ну, үлэлииргэ удобнай, ол иһин биһи бу маны таламмыт бу эрдэттэн бу манна үлэлии кэллибит. Ол кэмигэр боксаҕа Арассыыйа биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ үүнэр көлүөнэлиин аһаҕастык кэпсэттэ, спорт олоҕун ыарахан өрүттэрин арыйда. Оҕолор дэгиттэр боксер спортка бастакы хардыыларын, хотторууну хайдах аһарынарын туһунан ыйытыыларыгар хоруйдаата. Сүрүннээн онтон оҕолор булаҕына спортивнай олоҕун туһунан ыйыттылар. Хаһан хаһан кисибиккиний, ханна ханна хайдах хотторо сылдьыбыккыный, кыайа сылдьыбыккыный диэн чиэһинэйдик ис санаабар туох баарын аһаҕастык кэпсиэ таатым. Мин саныырбынан маннык көрсүһүүлэр, маннык кэпсэтэр булаҕына оҕо сайдарыгар, оҕо сыалын ситиһэригэр олус улахан оруолу, сүҥкэн оруолу оонньууллар. Онтон бэйэм даҕаны кинилэри да кэстэн үөрэн дуоһуйа турабын. Итиэннэ маастар-кылаас ыытан бэйэтин бастыҥ албастарын көрдөрбүтүн Оҕолор утаппыттыы сыныйан үөрэттилэр. Василий Егоров мастер-класска удардары үөрэтэ сылдьар уонна уклоны игин. Мастер-классы разминкаттан саҕалаатылар. Мастер-класс тоже нравится очень. Ну, Василий Егоров, ну, не знаю, ну хорошо вроде. Ну, понравилось вроде. Ну, только началось. Онон бу кыһыҥҥы дьарыктан Василий Егоровтыын көрсүһүүттэн тыыппалаах оҕолор бэйэлэригэр тугу эмэ иҥэринэн, дьарыкка көтүппэккэ сылдьан соторунан ыытыллыахтаах күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыахтара турдаҕа. Айаал Молокотин, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнүскү онуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.